inspirasi kreatif untuk menyadarkan betapa pentingnya hidup kita ini. Hanya di YouTube channel Tape Inspiration. Jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya. Amin, puji Tuhan. Terima kasih untuk instrumen musik dari Sound of Glory. Ya guys, kembali lagi ya. Pada sahabat ini kita ditemani oleh teman-teman dari ensemble. Tapi ensemble ini berbeda. Ini ensemble apa? Sound of Glory dari Jemaat Ben Hill. Sound of Glory dari Jemaat Ben Hill. Teman Val ini akan ngobrol-ngobrol dengan teman-teman kita. Apa kak? Ya. Jadi mungkin bisa dijelasin apa aja? Jadi saat ini kita kedatangan dari tim dari Jemaat Ben Hill dan ada beberapa musik yang berbeda dari biasanya. Wah, keren banget. Coba kira-kira Ada apa aja nih? Ada musik. Yang paling menarik nih. Oh iya. Lomba bukannya kalau Olimpiade? Obor. Oh, itu obor. Lalu ada alat musik flute. Dari Copo. Iya, jadi itu alat musik tiup. Biasanya kita alat musik gesek aja kan di studio, oke? Dan yang sisa ini apa? Keroncong. Ini alat musik gesek biola. Oh, biola. Ada itunya nggak? Dibagi biola. Oh, ada violin 1, biasanya ambil melodi. Atau violin 2, dia biasanya kalau di paduan suara altonya gitu. Oke. Baru? Apa? Ini Ya, dong. Bo. Nggak usah lah. Siapa yang main piano? Hah? Siapa? Nggak ada orang. Nggak ada. Oke, ini sebagai pianisnya dalam. Iya, seperti itu lah ya, sahabat. Oke, apa harapan ke depan untuk teman-teman atau Ya ampun. Ya harapan kedepannya tadi seperti host kita tuh ada ngomong, oh sahabat ini kayak lebih rame, lebih hidup musiknya. Jadi semoga teman-teman yang di gereja kalau ada jemaat yang bisa bermain alat musik gesek, biola dan lain-lain, boleh banget melayani di Op Channel setiap hari Sabat. Oke. Atau nanti dijadwalin gitu maksudnya. Dijadwalin. Rame-rame orang datang sini. Bergantian. Nanti hubungi aja untuk Ibu Musik Director Hope Channel Indonesia. Oke. 1, 2